Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Dersa kitêba El Edebul Mufred 36. Nivîskar, Muellîf Îmam El Buxarî. Tercûme, Werger, Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb. Hedîsa 469. An Aîşete radiyallahu anha qalet, Kuntu ala ba'îrin fîhî su'ûbetun. فقال النبي صلى الله عليه وسلم عليك بالرفق فإنه لا يكون في شيء إلا زانه ولا ينزع من شيء إلا شانه. Ji me Ayşe hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje el ser devekê bîm seferkê da rêkê da el ser pişta devekê bîm vêca ew deve piçkê serhişk bî piçkê muamela wê nexweş bî. Vêca melîma wextê muamela wê nexweş be diya me Ayşe jî ka pêda hatiye ka yanî qamçiya daniyê yanî pê re hişk ew jî peyviye. فقال النبي صلى الله عليه وسلم پیغمبر خدا علیه السلام هولی گفت گفت علیک بالرفق ایمانتا ما نرم به نهشک به تجی وی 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 دوه سرهشکی نچه. رفق و ملایمت و نرمبینی معامله پیرا بکه تفگر پیرا بکه. فإنه لا يكون في شيء نرم نرمینی و معامله خوش الکار که دان جه ناگیره ایلا زانه. انجا وقت خملینه. وقت یعنی نرمبینی و معامله خوش و و تفگر سبحی بکب عیشه که دا و عیشه سبحی دیگه خملینه. ولا ينزع من شيء شکاره که نای کشاندن و نای درخستن نرماهی ایلا شانه. و انجا خوی کاره لکدار دیگه. وی کاشه وی کاره وی عیشه خدان لکه دیگه یعنی نسبحی دیگه کرد دیگه. بله. حدیث 407. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. أبو هريرة هات نقل کردن خود راضی بد بیجه پیغمبر خدا علیه الصلاة والسلام هولی گفت إياكم والشح فإنه أهلك من كان قبلكم سفكوا دماءهم وقطعوا أرحامهم والظلم ظلمات يوم القيامة. إياكم والشح امانت هوا امانت هوا خوش کنوژیه و پینتیتیه و بخیریه ودن نه گند بن نه دست شدایی بن. خوش گندیتیه و بخیریه و کنوژیه ودن امانت. فإنه أهلك من كان قبلكم. چونکو کنوژیه و بخیریه و گندبینیه ینج بریه هوا برن هلاکه. او امتش بریه هوا چون هلاکه همی شبو گندیتیه شبو چرویکه و شبو کنوژیه چون هلاکه. سفکو دیماءهم جبر و کنوژیا خوا خوینا هفر جاندن و قطعوا ارحامهم علاقه خوا و مروفین خوا جهف برین جی برین و اف کنوژی خوا گل کنوژی ودن بخیریه ودن مرد بن دست فرح بن خیرخواز بن خیرخواز هف بن چونکو اودت یعنی سرکهنیا همی نقنجیه. والظلم ظلمات يوم القيامة حچك الظلم طاريتين رجا قيامتنا حچك الظلم طاريتين رجا قيامتنا يعني حمي طاريتي وبنورهي حميش ظلمه چد باب الرفق في المعيشة. اف بشه در حق دیسا نرم نرمیه نرمهیه دایا. مو نسر هشک به و سر نرم به و ولی رفق و ملایمت معامله بکل چه دا؟ معیشتا خدا معیشتا آبوریا دنیا خدا آبوریا دنیا خدا. عن سعيد بن كثير حديث 471. عن سعيد بن كثير بن عبيد سعيد كره كثير كره عبيد هات نقل كرن. قال حدثني أبي جو بوفي مش مراقبت مش بوفي خاص قال دخلت على عائشة أم المؤمنين أس چوم زیارتا یا ما عایشه یا مؤمنا عایشه جنا پیغمبر خوده. Radiyallahu anha Xwedê jê razî be. Feqalet, got me, Emsik hetta exîta neqebetî. Got, Niho newe piçkê bisekine û heta, yanî izna xwe xwest, got, piçkê muhletê bide heta ez mêzera navmila xwe bidirûyîm. Berê mêzer hebîn, ew mêzerûk hebîn ji na tavêta navmilê xwe. Stoyê xwe re pî benikê girê didan weke yanî qutekikê tavêta navmilê xwe. Veco milê mil nebîn stoyê xwe re girê didan got bisekine heta ez mêzerûka xwe pîne bikime, bidirûme, pîne bikime. Yanî qeta ev pîne dike. Hal ew e. Wa roja diya me Ayşe yanî gelê mal tişta destê wê de hemî mal ku çi ye wê heyî hemî dabî feqîra, hemî înfaq kiribî. Ne ku ji neyîn bî. Hebî lê belê dida feqîra, dida muhtaca. Yanî cilê xwe pîne dikir, cilê wê diqetan pîne dikir û welî û welî jî xêr û xêrat dikir. Yanî welî mulayemet, welî musamehe, welî merdînî tevgerî dikar û aboriya xwe welî derbas dikir. Feemsektu, ez piçkê sekinîm, fequltu min got, Ya ummel mu'minîn, lew xerectu feexbertuhum le'adûhu mînke buxlan. Wellahî ez biçim, derkevim ji derva, evo te dikî, te cilê xwe pîne dikî, qetoyî te pîne dikî, tamîr dikî, ez ji xelkê re bîjim û ez ji wan re bîjim, le'adûhu mînke buxlan. Yê vê ji te gundbîn hesab bikin. Yê bîjin wella diya me Ayşe gund e, diya me Ayşe çirûk e. Welî ji te, welî te welî nas bikin. Tu cilê xwe pîne dikî, çêdibe tu jina pêxemberî, melim pêxemberê xwe di emrê Xwedê kî hingê ne li heyatê ye jî. Emrê diya me Ayşe jî pêş re çûye. Yanî bêjin wela diya me Ayşe gund e û çirûk e. Yanî ev çon e? Tu pînê dikî, tu cilê xwe tamîr dikî. Qalet absir şe'neke. Got, îşê xwe min nêre. Eleqa xwe ji min neyne. Yanî got, îşê xwe tu karê xwe min nêre. Înnehu la cedîde limen la yelbesul xeleqa. Heçî kevnê xwe wernegire, nûyê wî jê nebe. Divê mû kevnê xwe netavîje, divê mû kevnê xwe paqij bigire, car û mano wergire, heta ku cilê manê nû jî bimînin nû. Heçî kevnê wî nebe, nûyê wî jî yê nebe. Çiqas çiqas tewalî cihê xwe de, çiqas spehî ye. Înnehu la cedîde lîmen la yelbesul xeleqe. Kesê cilên qetoyî û tamîr neke li xwe neke, wernegire, nûyê nûyê wî jî yê tine bine. Cilê wî yê ji nû jî ew jî kevin bibin. Te li îşê xwe mêre, te ela xwe xweş min neyne. Belê. Babu ma yu'tal ebdu ala rifqi. Ev derheqê wê de ye ku Xwedê ku çi mukafatê dide ebdê xwe himberî rifq û mulayemetiya wî, rifq û mulayemeta wî, yanî nermbîna wî û xweşbûrîna wî û musameha wî ku Xwedê çi mukafetê dide derheqê vê de ye. Hedîsa 472. An Abdullah ibn Mughaffal radiyallahu anhu anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme, Ji Abdullahê kurê Mughaffal hatiye neqilkirin ew jî ji Pêxemberê Xwedê hûlî sehkî ye. Pêxember hûlî got, Innallahe refîqun yuhibbur rifqe ve yu'tî aleyhi ma la yu'tî alel unfî. Xwedê refîq e, Xwedê helîm e, Xwedê sebûr e, Xwedê nerm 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 muamelê bi ebdê xwe re dike. Refîq mana ev e, bi rifq û mulayemet û hilm muamelê bi ebdê xwe re dike. Yuhibbur rifqe, heş rifqê jî dike, heş mulayemetê, heş sebrê, heş hilmê dike. Ve yu'ti aleyhî himberî hilmê, himberî himberî rifqê welî mukafatê dide ebdê xwe, ma la yu'ti alel unfî, ewa ku himberî hişkbînê û serhişkê nede. Yanî mukafata hilm û nermbînê bêh gelek gelek bêhtir e ji ya hişkbînê. Belê. Hadîs Babu teskîn Babu teskîn mo insana rehet bike, mo insana netirsîne, mo insana teskîn bike. Teskîn dike kirmanca me de mûcib filan ket teskîn kir yanî heyecana helecana wî û heyecana wî danî yanî teskînkirina insana. Mû netirsîne, mû gel wan reht neke. An Enes ibn An Enes ibn Malik radiyallahu anhu hedîsa. 473 ji Enesê kurê Malîk Xwedê jê razî be hatiye neqilkirin dibêje, Qale Nebiyyu sallallahu aleyhi we sellem, Got Pêxemberê Xwedê hûlî got, Yessirû we la tu'essirû, we sekkinû we la tuneffirû. Yessirû rehet bigirin, îş û kara rehet bigirin, we la tu'essirû zehmet negirine, îşa zehmet negirine, walî hişk negirine, we sekkînû însana teskîn bikin, rehet bikin, we la tuneffirû wa netirsînine, wa nefreta wa wa nedin nefretkirin, we nekin ji dînê hewe nefretê nefretê bikin, ji îbareta nefretê bikin, we nekine. Û hêdî bikin, teskîn bikin, rehet bikin û heyecana we dênin, wela nefret nekin, we nekin ku nefretê ji hewe bikin, nefretê ji dînê hewe bikin. Ha, Pêxemberê Xweda aleyhî selatû selam çawa bî? Eger di rêj pîşiya wî bîna, her du rêjê helal bîna, ne yekê heram yekê helal bîna, kê ji rê rê tercîh dikir ya rehet? Tişta rehet, karê rehet çi be her ew tercîh dikir. Hûrî tewsiye li umeta xwe umeta xwe jî dikir. Got ez şixula hişk negirine. O ema ev jî çi tişt e û ev rehet e, ma ev tê kirin. O we nekin, tiştê rehet bikin, dînê xwe rehet bigirin, zehmet negirine. Bi şertê ku ne heram be, neçe terkkirina ferzên Rebbil Alemîn, ferzên ferzên Xwedê. Ev xaseten ji mamosta re, ji mielma re û ji Seyda re, ji mela re, ji rêbera re gelê gelê muhîm e. Rehet bigirin, yesîrû, rehet bigirin, wela tuesîrû, zehmet negirin. Wesekkînû, teskîna insana bikin, wela tunefîrû, nefreta wa nedin nefretkirin, berê wa nedin nefretê. Belê. Hedîsa 474 An Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma, Ji Abdullahê kurê Amr hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, dibêje, Qale, Nezele dayfun fî benî Îsraîl we fid-darî kelbetun lehum. Nav qewmê benî Îsraîliya de hin mêhvan hatin mala zelamkê. Hin mêhvan hatin mala zelamekê, Nezele dayfun fî benî Îsraîl we fid-darî kelbetun lehum. Vêca wê malê de Sayîk mê hebî yanî sayîk mê dêlik xweş e dibêjin dêlik sayîk mê hebî vêca fexkên wê li zikê wê de hamîle bî fexkê wê li zikê wê de fexkê wê hebîn feqalû ya kelbetû la tenbihî ela dayfîna gotin ey seka me ey saya me nereyî ser mêvanê me yanî neçe mêvanê me nereyî li wan nereyî. Tamam. Ew saya dêlik, ew saya mê sekinî. Fesahinel ew sekinî nereyî fesahinel cîra'u fî batnîha. Vêca ew cewrikê li zikê wê de kirin hewhew, kirin rewrew. Yanî ew çon dil xwe de êqîn hiskin deng ji wo hat, deng ji wo hat ew wo kirin rewrew. Fezekeru li nebiyyin lehum vêca ev ji pêxemberekî xwe re got wela me tişta ecîb dît. Îro mêhvan ji me re hat bîn, me got dêlka xwe, me got sayê xwe ya mê bisekine nereyî mêvanê me wo nerehet neke, sa yanî sekinî. Vêca fehkên wê li zikê wê de kirin ew'ew, kirin rewrew. Feqale vêca wî pêxemberê hûlî got. Ew pêxemberê Benî Îsraîl ya ku ê çi zemanê ye, feqale inne mithle hâzâ, inne mithl keme, inne methele hâzâ, kitêba mithle herekekê ye lê belê xelet e, inne methele hâzâ kemetheli ummetin tekûnu ba'dekum yeglibu sufehâuhâ ulemâeha. Ev ev ha dimne mînaka ummetekê piştî hewe bê. Kemetheli ummetin tekûnu ba'dekum yanî qewmekê piştî hewe bê yeglibu sufehauha ulemaaha alimên wa naştexilin, alimê wa disekinin, haşa cahilên wa, sefîhên wa, bêaqilên wa diştexilin. Alimê wa disekinin, napeyivin, vêca sefîhên wa, bêaqilên wa, cahilên wa dipeyivin. Mixabin zemanê me hûlî ye, yanî gelê yanî însan welê hene. Mesela em îca alimik li civatkê de be. Alimik civat nabêjin ev alim e, ev zana ye, em pêşî we dengê xwe nakî, em ê pirsa sibehê jî bikî dînê xwe, heyata xwe ka çawa dînê xwe çawa berdewam bikî, em ê jê bigirî na. Ew diştexilin, ew diştexilin, ew diştexilin ner ji xwe rê nadin alimo, rê nadin mezina. Mixabin, mixabin. Ev tiştî gelek gelek exlaqî gelek gelek bilave nav nav miletê me de, nav xelqê me de. Mixabin vêca got ev mînaka qewmik welî ye, ummetik welî ye piştî hewe bê. Yaglibu sufehauha yê ser ji wa bistîne sefîhên wa ji kê? Ulemaaha. Sefîhên wa, bêaqilên wa, bê menî cahilên wa, bê ehmeqên wa yê ser ji alimê wa bistînin. Alim naştexilin, napeyivin, ew dipeyivin. Rê nadin alima ji xwe. Vêja xweşa ew cewrik, wey heçku ew cewrik rê nedê, rê nedayîn dayîka xwe. Ha. Çiqa spehî şîrove ke, çiqa spehî tefsîr û yorum kiye heqeten. Babul Xurqî derheqê cahiliyê de ye. Welê mû serhişkiyê de û cahiliyê de derheqê wê de ye. An Aîşete radiyallahu anha qalet kuntu ala ba'îrin fîhî su'ûbetun. Eyn ev hedîs hej beriya hû jî derbas bibî. Em dîsa dîsa Buxarî dîsa cih daye em niza ji bo çi. Dibêje, Diya me Ayşe el ser pişta deveke bîm, vica ew deve pişkê hişk bî, ser hişk bî. Feqale Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme, Aleyki birrifqi fe innehu la yekunu fî şey'in illa zanehu ve la yunze'u fî şey'in illa şanehu. Ê manet nerm be, ne ser hişk be, ne tevgera xwe hişk negire, çimku ev tevgera nermî, muamila nerm, hilm, çi îşê de hebe wî îşê dixemilîne, spehî dike, wî îşekê, karekê bê kişandin, wî îşê karekî jî dilewitîne û kirêt dike, pîs dike. Hedîsa 476ê. An Ebî Nedrate qale, Qale raculun minna yuqalu lehu Cabir ew Cuweybir, Talabtu haceten ila Umera fi xilafetihi fenteheytu ilel medineti leylen feğedewtu aleyhi weqed a'teytu weqed u'tîtu fitneten we lîsanen. Ji Ebî Nedre hate neqilkirin dibêje, Qale raculun minna zelamik ji me yuqalu lehu Cabir. Ji re gotan Cabir navê Cabir bî ew Cuweybir. Ya Cabir bî ya Cuweybir bî êdî pîra Misbehînoyê dibêje zelamik ji me bî Talebtu haceten ila Umera fî xilafetî fî xilafetihî. Got wî zelamê got ew zelamê ji me got ez çûm li dewrê îmamê Umer de, dewrê xelîfetiya îmamê Umer de, reîsetiya îmamê Umer de, wextê ku reîsê dewletê ji bo mehtacîkiya xwe ez çûm cem îmamê Umer. Min mehtacîkiya xwe jî xwest. Fenteheytu ilel medînetî ez çûm Medînê leylen şêv, şêv bî. Wextê ez çûm Medînê heta xwe li min bî şêv. Fexedewtu aleyhî sipê zû ez çûm meclisa wî, ez çûm huzûra wî. Weqed u'tîtu fitneten we lîsanen. Yanî Rebbil Alemîn zeka û ezmanek hulî, ezmanek selîs dabî min. Hem ez zekî bîm û hem ezmanê me ezmanê min spehî bî. Yanî ezmanê min hulî bî û min spehî dipeyivî ma. Ew qale mantiqen yan jî got mantiqik lîsanen mantiqen. Yanî Xwedê mantiq dabî me yanî ştexaliya spehî dabî me. Feexeztu fid-dunya min dest dinyayê kir fesexertuha min dinya kêm êxist. Min got dinya pûç e û betal e û pîs e û men'a ma ji axretê dike filan min avêt dinyayê. Fesaxertuha min tesxîra wê kir min ew kiçik êxist, min ew biçûk êxist, kêm êxist. Feterektuha la teswiye şey'en Min welî nehsa dinyayê kir, we çêkir min got ne hêja ye ti tiştê. Feterektuha min dinya welî terkê welî hêja la teswiye şey'en ne hêjî ti tiştê. Ve îlâ cembihî reculun ebyadu şe'rî ebyadu thiyabî. Veca zelamek nif nik Îmamê Umer bî kenara wî li tanişta wî rûniştibî pirçoyî spî ebyadu şe'rî pirçoyî spî ebyadu thiyabî cilên wî jî spî pirçoyî spî cilê wî spî welî zelamek welî nik Îmamê Umer rûniştibî. Feqale lemma ferextu wextê ku min ştexaliya xwe xilas kir hûrî got. Kulle qewlike kane muqariben îlla wuqu'eke fid-dunya. Ji te hemî li cihê xwe de bîn, spehî bîn, sirf ewa te tavêta dinyayê, te nehsa dinyayê kirî, ew na. Ew ne li cihê xwe de. Kul kullu qewlike kane muqariben ji tewalê de hemî munasibî hemî li cihê xwe de bîn îlla qew wuqu'eke fi dunya ew te te avêt dinyayê te nehso dinyayê kir ew na we hel tedrî me dunya ma te zanî dinya çi ye? Înne dunya fîha belaguna dinya cihê haziriya axireta me ye. Em zad û zexîra axireta xweş dinê dicivînî. Nehso dinyayê neke. Dinya latka axiretê ye. Dinya yanî tiştê sipehî ye. Mû vê dinyayê de axireta xwe dest xwe têxe qezenc dike. Fîha belaguna. Yanî zad û zexîra me li vê dinyayê de ye. We netavje dinyayê. Ew qale zaduna îlel axîretî. Yan got belaguna yan jî got zaduna îlel axîretî yanî zadê axireta me. Yanî nanê axireta me heta em bikî bikî cinetê ew li vê dinyayê de ye. We fîha e'maluna letî nucza bîha fil axîretî. Kiryarên me ku li axretê em bêyî mukafatdan, himberî we bêyî mukafatdan, ew kiryar hemî li dinyayê de ne. Emelê qeş hemî li dinyayê de tê kirin. Di çawa tavjê dinyayê? Qale, Feexeze fid-dunya reculun huwe e'lemu biha minnî. Qale, Feexeze fid-dunya reculun huwe e'lemu biha minnî. Vêca wî zelamê got, ew zelamê ji me got, bi Xwedê zatik welî behsa wî zatê welî rêspî û cispî, Got wele welî dest dinyayê kir, ew ji min bêhtir dinyayê zanî, ew ji tewaliya wî bêhtir îsabet bî, rast bî derheqê dinyayê de. Fequltu ya emîr el mu'minîn men hâzâ r-racul ellezî îlâ cenbike? Min got ya îmamê Umer, ya emîr el mu'minîn, ey mîrê misilmana, ev zelamê rex te te kî ye? Qale seyyidul muslimîn Ubey ibnu Ka'b, ev efendiyê Misilmana hemya Ubeyê kurê Ka'b e. Seyyid yanî efendî, reîsê misil, reîsê manewî yê misilmana hemya Ubeyê kurê Ka'b e. Xwedê jê razî be çiqas behî gotine. Em hûlî alimê me hin tavjin dinyayê dibêje dinya pîç e û dinya pîs e û dinya hûlî ye. Hal ew e xwe alimên me gotin dinya sê dinya yek e lê belê sê rûyê wê hene. Rê rûyek latka axretê ye. Wê heşku wê alimê gotî. Latka axretê ye mû biçîne û bidirû û bicevîne ji bo axreta xwe. Ew eddunya mezreetul axîre. Rûyê de eyna esmaên Rebbil Alemîn e. Mû Rebbê xwe li vê dinyayê de nas dike. Mesela mû weke weke yanî temaşe temaşeceh temaşegehek yê esmaê Rebbil Alemîn yê sinetê Rebbil Alemîn e. Ev fîkî, ev dor, ev kulîlêk, ev babelîsik, ev belbe efendim yanî peblîstanek, ev tişê spehî, heywanat, nebatat, însan, stêr, roj, heyv hemî sinetê Rebbil Alîn e. Gul, çîçek hemî sinetê Rebbil Alîn e û bi va eyna va de mo Rebbê xwe nas dike. Mo sinetê wî ku çiqas sinet zatêk mezin e mo wa nas dike. Mo mo esmayên Rebbil Alemîn nas dike, mo Xwedaya xwe spehîtir nas dike. Rûyê de ew jî cihê berhevobezîna însanên neqenc, kirina guneh, ew jî li vê dinyayê de jî vê dinyayê de dibin. Vêca mo xwe ji vê vede hanî mesela tişteholekî hedibêje Eddunya cîfetun we tullab we tullabuha kîlabun. Dinya haşa kelaşekî sifto e. Tala ewê talibên wê jî haşa sana ev kîj dinya ye, ev dinya sisê ye. Rûyê sisê, rûyê cihê cihê gunha, cihê neqenciyê, cihê xirabiyê, cihê reqabeta yanî zulm û dalaletê de ev rûyê he ne baş e lê belê her du rûyên di gelê gelê spehî ne. Belê. Hedîsa 477. An el-Bera ibn Azib radiyallahu anhu qal, Qala Rasulullahi sallallahu aleyhi ve selleme, Ji Berayê kurê Azib hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, got Pêxemberê Xwedê hûlî got, El-eşîretu şerrun, el-eşîretu şerrun, el-eşîre çi ye? Yanî ji hed, ji hedê bûrîn, yanî mû zîdeçoyîn, zîdegavî û israra ser neqenciyê, yanî weya te çevbirçîbîn, çevbirçîbîn, timavkarî, el eşîr mana ev hemî mana wê eşîrê de te hene. Yanî mû qismetê xwe ne razî be, mû çevbirçî be, mû yanî şûrîtiyê li tişta de bike ev şer e, ev neqencî ye. Ev tişt dibe mû welî helîm be, mulayîm be, çavtêr be li dinyayê de. Belê bab û îstina'il mal he mû malê xwe mû li malê xwe xwedî derkeve. Mû malê xwe zia neke. Îstina'ul mal mû malê xwe spehî bi rêva bibe. Ticareta xwe, malê xwe yê dinyayê, îmkanê xwe yê dinyawî spehî bi rêva bibe, spehî muhafize muhafize bike. Ev ev bêşa derheqê wê de ye. Îstina'ul mal. Hedîsa 478 An Henîş Henîş ibnîl Harîsî an ebîhî ji Henîşê Henîşê kurê Haris hatiye neqilkirin ew jî ji bavê xwe neqil kiriye qale got, Kâne reculu mînna tuntecu feresuhu Vêca zelamê ji me hespê wî ferxik daniya yanî mehîna wî ferxikik daniya ferxik daniya dize diza ferxik daniya dinyayê feyenheruha yanî şer jê dikir şer jê tavêt feyaqulu Hûlî gotinê, Feyaqûl hûlî digota, Ena e'îşu heta erkebe hâzâ, Qe ez ê mînim sax heta ev fehkaha mezin bibe, bibe hesp, ez lê siwar bim. Ho ho! Vêca şer jî dikir, got, Ne hewce. Heta mezin be, ez ez ê mînim sax heta ew bibe hesp, ez lê siwar bim. Feca'ena kitabu Umera, Mektûba Îmamê Umer hat ji me re. Yanî êqîn seh kir. Tişt û miştê hûlî dibine sehkir mektûba Îmamê Umer ser dewrê Îmamê Umer hat ji me re, En aslihû ma rezeqekumullahu fe inne fil emrî teneffusen. Tişta Xwedê kirî qismetê hewe, weke rizqkê, weke nasîbekê dayê hewe, weke heywanên hewe, weke malê hewe, milkê hewe, rojî hebin, zua nekin, xwe lê bikin xweyî, telef nekin, fe inne fil emrî teneffusen. Îş ewqo ne teng e, dinya ewqo ne ewqo pûç e. Dinya, dinya lotka axretê ye. Yanî, yanî ewqo nefesa xwe teng nekin, dinyayê fanî û fanî nebînin, teng nebînin. Dinya fireh e. Xwedê izna îstîfada ji dinyayê jî daye. Tiştê welî nekin. Xwe li mal û milk û heywanatê xwe bikin xweyî. Yanî welî îcar dev ji dinyayê bernedin yanî. Hedîsa 479 Hedîsa 479 An Enes ibn Malik radiyallahu anhu anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme Ev hedîs gelek gelek muhîm e heqeten gelek gelek muhîm e yanî ji Enesê kurê Malik hatiye neqilkirin vîca wî jî ji pêxemberê Xwedê seh kiriye pêxemberê Xwedê hûlî gotî În qametis saetu ve fî yedî ehedîkum fesîletun fen îsteta'a en la teqûme Hetta yagriseha felyagrisha. În qamet es-saetu, eger qiyamet rabe. Ve fî yedî ehedîkum fesîletun, vêca di destê yek şewe de jî em bêjin fîdanek hebe, fîdan. Yanî çiqlikiyê darek ya fîkî hebe. Çiqlikiyê darekê hebe, fîdan. Yanî yê çandinê, ew dora çandinê, dora biçûk a çandinê, tirkî ca dibêjin fîdan, fîdanek hebe li destê yek şewe de, Bijo qiyametê jî rabe. Fe în îsteta'a en la teqûme, eger ji destê wî ve bê hî qiyamet ranebî heta yegrîseha, heta wê biçîne, hî qiyamet ranebî wê biçîne, fel yegrîseha bila biçîne. Çiqa tiştek muhîm e. Yanî em va hedîsa bizanbî em ê xwe li darên xwe jî bikê xweyî, em ê xwe li dehlê xwe jî bikê xweyî, em ê xwe li gundên xwe jî bikê xweyî, mal û milkê xwe jî bikê xweyî. Em nabêjin dinya fanî ye, pûç e. Dev ji dinyayê bernadî. Dinya, dinya, dinya helal, malê helal li destê însanê salih de çiqa tiştek baş e, çiqa tiştek spehî ye. Dîsa ez ê hedîsê bixwînim, ez ê tercûme em mana wê bêjim. Eger qiyamet rabe, hûn dibînî qiyamet radibe û li destê yek ji hewe de jî fîdanek yanî çiqilikê dar dare hebe ya çandinê, eger ji hewe bê hî qiyamet ranebî hûn wê biçînî, Biçîne, bila biçînin, bila ew zelam biçîne. Aha, dinya ev qo muhîm e. Heta yanî berê ber qiyametê bi xwe va jî teke kurmancî wan dibêje çi? Heta mirinê kirine, heta mirinê kar kirine, yanî emel e, xebat e, qezenc e, heta mirinê. Belê, hedîsa 480 ye, heştiya. An Dawûd ibn Ebî Dawûd qale qale lî Ebdullah ibn Selam, ji Dawûdê kurê Ebû Dawûd hatiye neqilkirin, dibêje, Ebdullahê kurê Selam alimek mezin bî, ji eslê xwe cihû bî, yehûdî bî, misilman bibî, alimek mezin bî. Wextê Pêxemberê Xwedê çûyî Medînê, hicret kirî ji Mekkeyê çûyî Medînê, veca ew çûbî ziyareta Pêxemberê, çûbî serdana Pêxemberê Xwedê. Wextê rûyê Pêxemberê Xwedê dît, Wele tevgera wê hereketê wî dî got, Ev ne rûyê virkeran e, ev ne rûyê sixtekaran e, ev rûyê rastayan e, ev zatê he pêxember e. Hîç ti mucîze û ti tişt nedîtî û şon nehatî dayîn jî cih de îman anî. Îman pêxemberê Xwedê anî got ev Resûlê Xwedê ye, qazdê pêxemberê Xwedê ye, qazdê Xwedê ye. Belê bêje ev Ebdullah kurê Selam hûrî dibêje, hûrî dibêje. Bêje çi? Ha. Bêje ji wî hate neqilkirin. În semi'te bid-deccali qed xerec we ente wediyeten ala wediye we ente ala wediyetin tegrîsuha fela te'cel en tuslihaha fe inne linnasi ba'de zalike eyşen. În semi'te bid-deccal qed xerece eger tu seh bikî ku deccal derketî. Der deccal rabî. Elametê mezin ê qiyametê Deccal rabiyê, We ente ala wediyetin tegrîsuha. Ti ser çalik ya fîdanê bî tu wê diçînî. Wediye ti wê wê fîdanê wê dora biçûk diçînî, Fela te'cel en tusliheha. Yanî ecelê neke wê spehî biçîne. Wê dorê spehî biçîne, îslah bike. Lê binêre bila mezin bibe, feîne linnasî ba'de zalike eyşen, çimkî piştî rabîna Deccal jî însanê bijîne, heyata însanê dewam bike midetkê, yanî qiyamet jî rabe, elametên mezin jî rabin, dîsa dara biçînin, fîkiya biçînin, darên fîkî ne fîkî, hişî nahî, spehî tahî, fîkî biçînin, sêhka wê jî heye, dara darên wê jî hene. Babu da'wetil mazlûm, Ev bêşa he derheqê dua kesê mazlûm de ye. Yanî kesê zilm lê hatî kirin veca dua bike. Dua ji kê re bike? Ji yê destê wî re bigire, ji wî re bike. Yan jî beddua bike. Beddua li kê bike? Ew ê ku neheqî lê kirî beddua li wî bike. Xwişk û birayên delal bila vê de bisekine, vîdyo me dirêj bî, yên hû biqetî, em ê ev dersa me ya bê xwe de hezkî em ê dewam bikî. Bimînin xêr û xweşiyê de.